Ja, da Mission is wohl e Ehrenmedaille. 32. Was hammer dann do? Die beste Filmmusik. Wie schaut dann aus? Viel besser als im Kino. Des stellt sich gleich außer. Scheiße, oner is flöten gange. Net wie oner. Vogel, halt di bloß stark, gell? Der is mir oberbredelt. Moment, den mag ich haben. Do, do was. Und wenn's grad oner is. Wart, nochmal. Mag ich haben. Jeden Preis. Scheiße, wie komm ich do uff? Besten so, oder? Wo? Oben oder unten? Oben. Ja gut, bin ich schon do. Wo sucht dann? Oh, Scheiße. Ein gezielter Absturz. So, gescheiter. Vorbei, ganz simpel, gell? Also grad ein Papagei auf den Schädel springen. Ja, Buam, war Kistel Nummer 1. Und Nummer 2 folgt zugleich, wenn ich's find. Ja, jeder. Triff ich den? Aber wie? Moment, den erwisch ich. Wo sucht dann? Rum, rundum? Aha. Scheiße, das is Hirn. Scheiße. Oh, mei Münzen. Ja, wart einmal, Thomas. Der blöde Vogel da. Geht das? Gut erwischt. Ja, das Ding da unten, das erwisch ich mal net. Wobei, erwisch ich doch. Und den erwisch ich net. Scheiß drauf. Stay fix. Jetzt hat mir leider der Renn gegeben. Alles riskiert. Ja, pass auf, die Münzen. Die mag ich haben. Oh, die erwisch ich net. Scheiße. Ja gut. Scheiße, das hätt ich vergessen. Mir fehlt aber noch e Kiste, oder? Oder mehrere? Da sin se. Pass auf. Ein gescheiter Hieb. Dann haut sie schon vom Stangerl. Ja, so, mehr bleibt es da. Böser Vogel. Was haben wir denn? 253, scheiße. 300 bring ich nimmer zusammen.